Pemirsa, angin kencang disertai hujan lebat yang melanda wilayah Kabupaten Mesuji merusak sejumlah rumah dan fasilitas umum. Petugas BPBD turun ke lokasi mendata kerusakan yang terjadi. Bahwa kejadian ada di desa Brabasan, adanya puting beliung. Inilah situasi mencekam yang diabadikan warga saat angin kencang melanda wilayah Mesuji Minggu lalu. Salah satu wilayah yang terdampak cuaca ekstrim adalah Desa Adiluhur, Kecamatan Tanjung Raya. Angin kencang merusak atap rumah warga di ruko. Sejumlah pohon dan tiang listrik juga tumbang akibat hantaman angin kencang. Kepala Desa Adiluhur Budiono menyampaikan sejumlah rumah warga dan fasilitas umum mengalami kerusakan parah. Warga berharap Pemkab Mesuji membantu perbaikan. Jadi peristiwa ataupun kejadian tentang bencana alam yang diakibatkan dari hujan deras dan angin kencang, diiringi angin kencang, ya ini terjadi perkiraan sekitar jam 6 sore atau selepas maghrib juga. Setelah itu robohlah, ini adalah pasar kita, pasar Desa Adiluhur. Ya, kami berharap untuk pemerintah Kabupaten Mesuji yang bidangnya yaitu BPBD segera bisa membantu menyelesaikan ataupun mendirikan bangunan tersebut lagi, biar kami selaku warga Desa Adiluhur bisa menggunakan lagi untuk berdagang, untuk pertumbuhan ekonomi warga Desa Adiluhur. Petugas BPBD Mesuji turun ke lokasi lakukan pendataan kerusakan. Data yang telah dikumpulkan akan dilaporkan kepada Bupati. Kami menindaklanjuti laporan yang kami terima semalam, informasi dari Pak Kades Adiluhur dan dari pengurus pasar Pak Suyatno bahwa ada dampak angin kencang yang hampir merata di Kabupaten Mesuji, salah satunya di Pasar Adiluhur yang mengakibatkan satu blok pasar hamparan di Pasar Adiluhur ini ambruk. Sengaja kami datang ke sini untuk meninjau lokasi langsung, berdialog dengan Pak Kades, dengan pengurus pasar untuk memperkirakan kerugian dan akan kami sampaikan ke Bapak Bupati Mesuji. Sandi Putra, Ishar Mukram, Siker TV melaporkan.